Tơ anŭn kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, kâo bơni kơ abih bang sang anŏ ha. Samơ̆ anai lĕ jing kâo quay pơƀuh pơala brơi kơ met mơi, jing sang ih anai. Tơ anŭn jing anai met nong ayŏng adơi ta hăng kâo ta bắt đầu ta mŭt nao tham quan đa sang anai nhé. Čang kơnh kâo quay brơi kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta ƀing ră anai jing ñu đĭ sang ñu, met mơi ñu hmâo đĭ sang ñu. Ta lăng ñu lăng sĭ khu hơrơ̆k. Arăng ñŭm pai sơi jing ră anai, samơ̆ ră anai ka čơ̆ng, kâo quay sang mơi, kơnh kâo quay brơi ta ƀing nong ayŏng adơi ta mă bruă hơrơ̆k tơi, anŭn ta nao. Bắt đầu ta nao lăng, let's go nao. Mơ̆ng blung anai jing kâo quay pơƀuh brơi sang anŏ kơ ñu. Tơl kơ ñu đăng krah video kơ ñu ta lăng ha kơ ƀing anih wa ra ñu čê yăl, adoh yăl wơi. Samơ̆ anai mơ̆ng blung anai anai, kâo quay pơƀuh brơi pô sang ñu lăng ča kỷ niệm sang ñu anai. Yua ñu đơi kâo quay kỷ niệm brơi, čŏk hiông wơi, anŭn ha. Kơp ta nao, ta pơmŭt lăng sang met mơi ha. Anai sang anai, tơtar hrŏ čơ̆ng, hrŏ mă čơ̆ng. Anai čoh ƀan ka hmâo kĭt kăt ôh, hrŏ mă čơ̆ng. Plač plač či bơnai hrŏ anai. Djŏp čăk lah. Tŭm phŏng, dua phŏng anai. Anai phŏng tal sa, klâo lĕ. Dua anai. Klâo phŏng. Tapi lăng phŏng anai anai. Phŏng anai anai. Phŏng. Krĕ krai. Ka hmâo hrŏ mă čơ̆ng, met sang ih anai hrŏ mă čơ̆ng. Ta lăng anai dơ̆ng. Phŏng tal dua dơ̆ng. Anai, đeh lĕ ană han anai. Anai, krĕ kơmăng. Dơ̆ng. Phŏng tal klâo anai dơ̆ng. Tŭ dah, ak ih. Anai, kơ ia sơn thợ anai čoh anai. Klâo phŏng. Ră anai, ta anai jing lăk kâo review brơi met mơi ñu ƀuh wah. Phŏng kơ sang ñu dŏ anai ta biă kơ wang. Ta quay ta lăng kơ anih wa ta mă bruă seng hơrơ̆k jing ră anai kơtơ̆k ñu met mơi ñu mơ̆ng teh đĭ sang anai. Anai, pă anai, pă kơ rŏng anai ƀu hmâo ră anai anai. Anai anai. Anai tơ anai met mơi ih anai jing kâo review brơi sang anai ih, čang anai jing kâo review brơi kơ met nong kơ anih wa. Kơ ayŏng adơi kơ ih mă bruă sĕ chuẩn bị ră anai jing kơtơ̆k ih hmâo đĭ sang. Anai jing ƀing anai, čang djuh. Anai, ih thâo. Met čô, čang djuh anai. Met čô. Čô ta yơh. Anai, đa čang djuh anai. Anai dơ̆ng, leh, gre, cover apa? Khăp čăt amen đơ. Leh, phun kah, phun kah. Phun, phun nhỉ. Anai jing anai phun anai. Anai, tŏng pra añăm. Ñu tŏng pra añăm anai. Pra añăm anai. Ta lăng si hơrơ̆k anai. Jing ta nao răng lăng kơ met wa ta ñu mă bruă añăm ih anai. Añăm apui ih anai, wă. Tơrih lĕ anŭn. Rih lĕ. Ih mĕt lĕ, ih giới thiệu hŏn, ih ră ruai pơyit hŏn. Ih tơi. Jing anai mĕt mĕ anai jing tơi, ih anai, anai. Tơi lĕ. Tơi. Anai ană tâo ñu čơpă, anai. Anai ană tâo ñu anai. Anai ană tâo. Anai, ta čŏk añăm anai, anai, đang kŏ anai, mlŏm, anai. Kŏn kơ ñu, kâo quay wai lăng arăng čuang, arăng čê, kơ ta arăng ñeh kơ ñu. Čơbơ̆ anai, ta mă prăk kơ ñu mrơ̆k kơ. Anai jing mĕt anai, anai, mĕt anai grê lĕ anai. Măng. Măng anai. Măng, mĕt măng. Đa sĭ, ba kơ đuĭ bui anai. Pha. Pha. Añăm, añăm. Khui hiam lah, añăm lah. Nong kŏ lu anai, đuĭ anai, ta pă lŏ kơ ñu. Anai, čai lu tung ñu anai. Anai, tung bui anai. Anai lah. Riêng, yă riêng anai. Mĕt anai, anai, jing anai, anai, yă riêng. Jing anai, anai, ih wă anai, wă. Đơmơi, ih wă anai, wă. Đơmơi. Ih lăng, ih lăng ñu anai, lăng ră anai, wă. Čao ča đah kơi, ih wă ih. Čao ča. Čao ƀu đơi hĭn. Čao ča đah kơi. Anai, ñu ră yua, ñu ƀu čăt quay phim anai, tô, tô, tô. Ñu, anai ñu. Yua, yua. Yă riêng, ñu anŭn kơ. Ñu jing yă riêng ñu. Đơmơi, ih wă anŭn, wă. Čăt. Mă arăng čŏk čŏk rai lĕ nă. Kơ anai. Añăm anai. Tui anai mă prăk čăk kơčơ̆ng gitu. Tơhan kơ soh sŏk ƀơ̆ng mơ̆n. Tơhan lu. Tơhan lu lah. Tơl kah rŏng. Ta lăng kơ ƀing anih wa ta ñu seng pơƀơ̆ng pơtah rơ̆k tơngi. Anai, kơ hơp đang anai. Ơi. Rơhŭ hiam čăk ih, ate. Mă kơ anih wa ta mă prăk kơ rơ̆k. Thâo. Kâo quay chụp sih, khăp quay chụp. Anai ñu ră yua kơ tah mơ̆ kơ. Ƀĭ anai. Ơi, anai yua ƀĭ kơ anai. Anai kơ anai. Ih mơ̆, kâo tơngil ih mơ̆ čăk. Grit. Grit ơi kơ ta. Anai grit anai, anai, anai. Grit anai ƀuh. Anai karot. Tak. Karot pơtak anai. Anai hmâo yă nŏk. Kơ hmâo mă nŏk anai. Kơ hmâo yă nŏk. Anai mơ̆n krĕ lơbah anai hăng tơ̆ng ơt kơ ƀut anai. Anai. Jing anai kơnh hla sa ƀu mơ̆t nŏng yang tơi ta ñu mơi ñu ƀai sai kơnh anai, ek ak đah rơi kơnh anai. Tơm ƀâo, ƀâo pă ƀâo. Anai, sung čre pe dah anai, wă. Sung čre pe dah čăt tŏk tê, kơ tŏng tŏng, kơ sŏ, kơ kĭt, kơ kăt, klek, klek, klok, anai, wă, sung čre pe dah anai, anai, lăng anai. Lah, mơi pơ anai, hĭ, mơi kha pơ anai. Mơi kha pơ anai, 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 krĕnh anih, anih leh. Jing, wă pring, jing anai, anai, taha, wă. Anai, anai, lăng anai, yua mơ̆, anai, anai. Yua mơ̆. Anai, anai, jing rô sang soi, anai. Mĕt ñu, wă. Anai sang soi, sang tu, sang mĕt thong mĕt kơ. Dêh anŭn. Samơ̆ dêh anŭn, samơ̆ dêh anŭn sang dêh. Ta lĕ, ta nao kơnăp mih quay pơ sang soi anai hă. Anai yă quay. Yă quay khăp čăt ôh kơ anai. Samơ̆ anai ñu thâo plăng mơ̆n anŭn nao so kơ anŭn. Kơ nao khăp čăt ôh so dêh anŭn yơh. Anai kơ tăng lang anai. Tơ anŭn jing anai kơ hơnăp, kâo rơkâo kơ khung cảnh kơ hơnăp sang anai jơnai hă wa. Tơ. Anai sang soi yơh. Tơ sang hrơi. Sang hrơi mă. Klâo phŏng. Tơ anai kơ kênh ta tŭ anai mă, jing kâo quay review chụp jing khung cảnh sang anai wa. Kênh kâo ta lăng kênh ñu pĕ soi tŭ đang 12 mông. 11 mông kênh mĕt đang yang tơ ih răng tơ ih lăng, kơ ñu čê, kơ ñu čuang, kơ ñu tuh yal kênh ta lăng hă. Kâo bơni, kâo pơtô čê. Kâo čê ta, čê ta, ta klĕ ta wih kơ ta mơ̆ng. Ta pơhol mă sang nĕ, ta sang mơ̆n ta, ñu đĭ sang hrơi. Ta kâo bơni. Pai ta ƀu hmâo, rơ̆k ta ƀu hmâo, la bơi la blang ta ƀu hmâo, ta wih ak, wih ak. Ta wih ak, ta thâo čuang, čuang, ta thâo čê, čê. Kâo bơni, kâo pơtô čê. Kâo jak bĕ mă ơi. Tơlơi anai bĕ mă ơi, kâo ƀu đa wai jak. Wai mă kâo anai, jak khăm ča mă ơi. Tơlơi mă ta kra. hăng lah. Ƀơi thâo krăn yang trŭm, ƀơi jih blah ƀơi nao yŏng ơi. Mơi ƀu thâo kiăng lah ơi, neh jih ta ƀu djai rơ̆ng lah yŏng ơi. Mơi thâo krăn nao kli klei ƀơ̆ng nao nui ti yŏng ti. Kiăng lah yŏng ơi, jih ta brơi ƀu kiăng lah yŏng ơi. Thŭng mơi ƀu thâo tăng ƀu mơ̆n nai kru anai yŏng ơi. Ar anai yŏng ơi, mơi ƀu hmâo lah ar ta yŏng ta. Mơi tăng brel lah ti tăng ƀơi čar ơi, ơi yŏng ơi. Krơi lah ơi yŏng ơi, mơi ƀu hmâo krơi lah yŏng lah. Năp nô ơi yŏng ơi, kiăng brơi ta thâo năp ti yŏng ti. Ƀă ih pap plơi ta, ih tĕ kâo ƀă ar tĕ yŏng ta. Wia deh. Wia deh wai tơ. Lĕn đĕn lah, lĕn kâo ƀu thâo kơ ha lĕn lah yŏng ơi. Ngăn ih lah yŏng ơi, mơi ƀu thâo kơ ha kông ih lah yŏng ơi. Mơi tăng thŏng yŏng ơi, mơ̆ng ih wơr glai nao yŏng ơi. Mơi khăp kơ pô anai, mơ̆ng ih wơr bĭt alah yŏng lah. Pĭt lăng mơ̆t lah ti kâo rơh ƀơi anai yŏng ơi. Pĭt yang rơi yŏng ơi, mơ̆ng kâo ƀu alah yŏng ơi. Ƀu alah ti mơ̆ng kua ră kơ ƀu ƀu rin nai. Hrăm đĕn lah wĕ mơi rŏ ta thâo hrăm alah wĕ ñu. Kơm nah rô lŏm lah ti pô mơi tĕn djai al ti. Rơngai mơ̆ng ih lah ơi pô mơi tĕn răm alah wĕ ñu tơm ƀai. Alo. Ayo. Alo. Kâo yơ̆ng ƀu eng mă ơi. Tơm ih ñăp mă ơi, kâo ƀu eng lă lĕ. Tơm ih ƀu mă ơi, kâo ƀu eng lĕ. Čar, ơi, kâo ƀu eng tơ čar mă ơi. Kâo mơ̆ wơr lĕ ti đa plơi mơnơ̆ng ba mơnơ̆ng. Kâo mơ̆ mơnơ̆ng lĕ đa plơi ngŏ ta mĭn. Ƀe Hĭ nŏ ta thŏ pê tăp mơ̆n. Nê hiăp nê lĕ kâo rơklê mơ̆n. Ê, nê bĕ kâo wơr bĭt nê mơ̆n. Wơr lah mă ơi kâo ƀu ƀĕt đe wơr mĭn ta. Kâo tơ ah, kâo tơrĕ lĕ hăng ih mĭn. Kâo tơ ah, kâo ni lĕ hăng gơ̆p ta mĭn. Kâo tăng mơ̆ pơpŭ lĕ hăng ƀan ta. Mĕ ñăp rơ̆n ran tĕ tĕ hăng nô. Kâo ƀu brơi nă plei yua kơ ta tăng kâo la. Tơm mơ̆ hiăp lĕ ti anai čuč pơtuai hơti. Tơm mơ̆ pơčeh lĕ anai răng klĕ pơtai hơti. Phun mơ̆ tăng đa hĕ lĕ tăm đôč nơ. Phun mơ̆ tăng răm lĕ kơ đôč ta. Lĕ ñu ră thâo lĕ čŏp plei ƀơi nơ. Lĕ ñu ră ngui lĕ kâo čŏp tơri ƀơi. Lĕ ñu ră ri lĕ kâo čŏp tơ ƀơi. Čeng Allah mơ̆ ơi jing tăm kâo tơng an kâo. Čeng Allah rui ơi jing pă kâo tơng nao lah rui ơi. Rơngot lah rui ơi rơmơi mang măt lah rui ơi. Rơmơi sang rui kâo tua lah rui ơi. Hiăp ña jahang kâo hmâo hơbah. Čah brơi kâo hmâo hơbah biă đi. Hiŏ đôč ta čang biă mơi ƀai pơhiŏ. Čô pơngil lah rui ơi. Rui ơi tuah čang. Ƀu rui jing ih ti ƀu pô ñu nao lah ti. Ih mơ̆ hĕ klâo hăng kâo rui pô đuč ta. Ih mơ̆ hĕ sa tăng ya mơ̆ yang mĕ a pĕ pĕ nao rui ơi. Ñăm ta tăng a rui ơi mơ̆ ya pla tao pĕ hăng. Bơni.